lam muab cov muag no cuv coj los cia saib es seb lwm tiam puas rov qab yug tau tej cov npua zoo no lawm. Tas tiam npua no thiab ces xyov puas nrhiav tau noob npua zoo nkauj li cov no lawm cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Lub no ib xyoos poob rau peb lub zos na. Tej tsiaj muaj mob npua muaj mob tuag ceev tshaj plaws li. Paub tias mob ob hnub rau peb hnub ces tuag kiag li ntag na. Mas cov mob no ces xub kis los ntawm cov taw los mus xwb na. Lub tsev twg yog tsis muaj taw npua no ces nws tsis tau mob na, zib no tseem cum. Lub tsev twg yog muaj taw npua no ces lub ntawd ces yog lub xub mob rau ntais thiab, mob yeej kawg mob nkaus xwb na. Thaum mob tom qab los yuav muaj ib rab taw ces yeej kawg mob tas. Ho tham no rau cov khub sawv daws na, npua ces yug tau li no xwb. Tshuav ib co me nyuam nyob hauv, tshuav rau tus me nyuam nyob hauv thiab ob rab maum. Yug laib rau tus me nyuam rau hauv thiab, tshuav rab maum dua pem thiab ob rab maum no xwb na, thiab tshuav rab me nyuam quab no xwb. Ces muab thaij cia tsam hnub ho tuag tas ces ho khuv khuv xim ces xyov yuav thaum twg thiaj rov qab nrhiav tau ib co noob npua zoo no coj los yug thiaj li tsis nco qab txog cov npua no na. Kuv yeej hais rau nej sawv daws paub hais tias hnub no ces tus pem twb tsis noj lawm, tus pem ces ntshe tsuas ib ob hnub tom ntej no lawm xwb na. Ho tus no los nws tseem noj heev tab xyov yuav hnub twg xwb, paub tsis tau hais tias theej txoj hmoo xwb na. Ntuj pab thiab theej txoj hmoo xwb mas ntshe thiaj tshuav noob, hais ntuj tsis pab ces txoj hmoo los tsis muaj ces txoj hmoo tsis koob ces ntshe cov muag no yuav mus du lug ces ntshe yuav tseg lub nkuaj nyob qhuav xwb na cov phooj ywg ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces yus txoj kev niaj hnub khawb qos ev qos ces ntshe yuav ploj zuj zus, yuav tseg tsis tshua laib khawb tsis tshua laib ev, yuav tau so tab sis tsis muaj ib tug tsiaj hlo li mas xyov cas nco cov tsiaj li lauj. Yus yeem ib txwm yug tsiaj yug npua no mas yus niaj hnub khawb qos mas sab sab yus, yus khawb npuais khawb npuais khawb ywm khawb ywm, tias cas npua yuav neeg ua luaj tab sis npua pais zuj zus lawm mas yus mas nco tiag tiag khuv xim tiag tiag li. Tsis pom qab yuav hais ib los rau leej twg hlo li. Poj niam mas niaj hnub taij tias kom tseem tus no muab ntes tua noj xwb na tab khuv khuv xim thiab tsis pub tua noj thiab mas kuv khuv xim los nws tseem mus nws li thiab mas khuv xim tshaj plaws li tsis paub hais ib los li cas li na cov phooj ywg sawv daws na. Mas peb zos no ces npua yeej mus tag ib nrab lawm ntag, tsuas tshuav ib nrab xwb na, ces tseem tuag tas zog thiab. Ces xyov tseem yuav zoo li cas thiab na tom ntej no ntxiv. Tsuas thaij no rau sawv daws tau saib tau pom no xwb, muaj li cas peb mam sib thaij sib saib dua mus ntxiv ne. Hnub no kuv tus maum npua no tuag iam lawm na, tuag qab nkwb ne. Mas yuav tuaj cab mus pov tseg. Sawv, sawv pog laus, sawv, sawv pog laus, pog laus hnyav. Los rub mas cia khiav tas li nej na. Khiav tsam npua sawv khiav tsis yeej na. Mob tes tag los me ne. No ces coj mus ua lub looj zoo looj mem rau niag maum npua no. Tej no kuv yuav coj kuv niag npua coj mus zais. Koj tuav nrab coj thoob ua cos heev nws thiaj tsis tsheej.